Neme naleng urafiki toolewa kwa sababu nitu kiboitare oltung'ani neyieu ake nikitum aboitare enkolong nabo, yani ina elengo enye. Tofauti onkituak ninche yiok kindim atejo rafiki lai ng'ania oje, miata ninye nia pijo piboitare ilo tung'ani. Urafiki ake duo kama urafiki. Ni tofauti teninche kwa sababu labda hisia enche duo ninche natii juu naaleng nemidimu atimiri intokitin vitu kama hivyo. Kwa ore sinye temaatua olewa teneeta olee ntoyie neitarita marafiki naleng pelo pelo miamiho lazima bana pipike heshima atua mahusiano ino. Mientekesa urafiki ontoyie sidan niata kumok kake tiatua endoa iata enkitok ino ninche itegelunote ninyorrara. Lazima pivuruga ina mahusiano amu menyorr sinye enkitok eniendelea adol intoyie sidan niendelea aichatie au niendelea awasilianare kila siku au tumomo ninye anyosin akata eyiolo ajo iyama. Matonyorrata, matorripoto. Nawapenda.